Hakiloo. Hakiloo. Hello, this is Hakiloo TV again. Please subscribe to the channel if you are not yet subscribed, and please do not forget to turn on the notification bell. M be sunkaroo kono hani saayiŋ, m be duwaa la Ala Maarii Alamaa Ala ye n na suŋo niŋ n na saloolu bee muta. M be tili 10 labaŋo muŋ kono, m be duwaa la fo Alamaa Ala si n na batoolu muta. Karata fayoo be keriŋ Gambia bankoo kaŋ, i ka a fo muŋ ye ko local government election. Mansakundaariŋolu la karata fayoo be keriŋ Gambia bankoo kaŋ. Karata fayoo ɲiŋ na kummaayaa, n naata wo le la bii puru ka a je ko ka ɲoo hakiloo bulandi, ka ɲoo karandi, ka ɲoo kawandi. Karata fayoo bee kummaayaata Gambia bankoo kaŋ. Biriŋ local government, biriŋ dipiteyaa, biriŋ presidential election, a bee kummaayaata. Bari nte la miiroo to muŋ faŋo kummaayaata baa, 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 ka muŋ ye a loŋ ko it has a direct link to the peoples, to the grassroots, to the communities, is the local government election. So be wise, vote very, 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 very wisely. Karata fayoo bee kummaayaata komi ŋa a fo ɲaameŋ Angale kaŋo. Local government, presidential, National Assembly, a bee kummaayaata. Bari muŋ ye a loŋ ko faŋ a niŋ moolu ka ɲoo maa kendeke, muŋ ye a loŋ ko a ka deŋ moolu la baluwo la kendeke, wo lemu mansakundaariŋolu la karata fayoo ti, i ka a fo muŋ ye ko local government election. Wo le be keriŋ Gambia bankoo kaŋ bii. M be sunkaroo kono, tooɲaa lemu, bataalu be keriŋ, tooɲaa lemu, musoolu be tabiroo la, tooɲaa lemu, bari a kummaayaata kendeke puru ŋa a je ko ŋa karata fayi, anduŋ ŋa a fayi moo ye muŋ ye a loŋ ko ntelu jikita ko wo le si n na duniyaa baluwo faliŋ noo. A be kummaa la baake Gambia diŋolu. Politikoo ye teelaa janamaa faŋo la. Ali moolu juubee, moolu muŋ ye a loŋ ko i competenta, ali ye ali la siiraŋolu dii i la puru ye ali la baluwolu faliŋ. Ɲiŋ karteyoo muŋ ye a loŋ ko ali ka taa a fayi teŋ bii, niŋ ali maŋ a dii kuŋ ke moo kendoo la, sanji 4, sanji 5, ali la baluwo bee be tara jidika burukaariŋ ne, ali la baluwo bee be tara dundiŋ ɲoo kono le, anduŋ ali te kuu noo la jee. Ali be batu la fo karte fayi doo ye naa koteke. Hakiloo. Be wise. Vote very, very wisely and go back home in peace. Ali ali la kartewo dii kuŋ ke, ali ye sayi suwo kono, ali niŋ kayiroo. Ali kana ali la karte fayi moo ye muŋ ye a loŋ ko ali jikita ko a te ali la baluwo faliŋ na noo. Ali la karte dii moo la muŋ ye a loŋ ko ali jikita ko a be ali la baluwo faliŋ na le. Mansa ye moo londi baŋ, opposition le moo londi baŋ, ali ye i juubee, ali ye i kusonsoŋ kendeke. Niŋ ali laata ko ɲinnu si n na baluwo faliŋ noo, ali karte dii i la. Niŋ ali maŋ laa ko ɲinnu te n na baluwo faliŋ na noo, ali kana kartewo dii i la. Partisan politique, ali kana wo ke. Mansa niŋ a la moolu, i be moo naati la le muŋ ye a loŋ ko itelu ye a je ko i niŋ wo le si dookuwo ke noo. Oppositionolu niŋ i la moolu, i be moo naati la muŋ ye a loŋ ko i jikita ko i niŋ wolu le si dookuwo ke noo. Bari wo maŋ ɲaŋ na a yitandi la atelu la ko ntelu jikita ko ɲinnu si n na baluwo faliŋ noo. Atelu le ye i loŋ, atelu niŋ i be community kiliŋolu kono, atelu le niŋ i ka kuntuŋ kuntuŋ, atelu le niŋ i ka ataayaalu fajundi ɲoo kaŋ, atelu le niŋ i ka sii grand place to, ali niŋ i ka kacaa, atelu le ye a loŋ, moo siifaa ɲaadii loŋ ɲinnu ti. Ka moo je aniŋ ka a loŋ i maŋ ke kiliŋ ti. Mansa si moo je noo jana le, a ye a je ko ɲiŋ mu moo kendoolu ti. Oppositionolu si moo je noo jana le, i ye a je ko ɲiŋ mu moo kendoolu ti. Bari i niŋ atelu muŋ ye a loŋ ko ali niŋ i ka tiloo bee ke ɲoo kaŋ, atelu le ye i loŋ. Ali la karte dii moolu la muŋ ye a loŋ ko i si ali la duniyaa baluwo faliŋ noo. Local government election, Gambia bankoo kaŋ. Ali la karte fayi very, very wisely. N naata ɲiŋ na le bii puru ka ɲoo hakilimaayaa. Karte fayoo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. This election will determine how your life will be in the next 4, 5 years. So vote wisely. Vote very, very wisely. Hakiloo.